Amerika'da orman yangınlarıyla mücadele büyük bir organizasyon işi. Federal kurumlar havadan tanker uçaklarla destek verirken eyaletler kendi yöntemlerini uyguluyor. Kaliforniya en riskli eyaletlerden biri. 10 binden fazla personeli var. Coalfire adlı kurumun. Helikopterlerden dronlara kadar her türlü teknoloji kullanılıyor. Ama iş sadece teknikle ve teknolojiyle bitmiyor. Trump döneminde Kaliforniya ile federal hükümet arasında fon krizi yaşanıyor. Trump orman yönetimini eleştiriyor, yardımları kesmekle tehdit ediyor. Sonuç koordinasyonsuzluk ve daha fazla risk. Yangınlarla mücadelede politikada devreye girmiş oluyor.